Hola, ¿qué tal, estimada audiencia? Muy buenas tardes tengan todos ustedes y bienvenidos sean una vez más a un video tradicional de la conspiración de la verdad, recuperando de alguna manera todo aquello de los más de 4000 videos que perdimos, espero temporalmente, en el canal original. El día de hoy es lunes 11 de mayo del año 2026 y son exactamente las 6 de la tarde con 30 minutos. 6:30 de la tarde aquí en la isla Vancouver. En la costa del Océano Pacífico de la provincia de British Columbia, en Canadá. Esta tarde vine a esperar orcas que aparentemente se dieron la vuelta y ya no van a pasar por aquí. Y así es a veces. Así es a veces. Desafortunadamente, a veces se gana y a veces se pierde en estos menesteres. Pero debo decir que yo estoy muy mal acostumbrado. Esa es la verdad. Toda la mañana estuvimos viendo un grupo de orcas y sí las disfrutamos. Así que no es que no haya tenido un buen día, porque de hecho sí lo tuve. La marea está bajando. Miren hasta dónde llega la marea, ¿eh? Miren esta línea. Increíble, ¿no? En donde estoy parado, esta línea me llega casi al esternón. Sube muchísimo. Entonces, bueno, pues estos videos a mí me dan la oportunidad de relajarme y no tener que empezar inmediatamente con un monólogo relacionado con la geopolítica y el tema que estemos tratando en este momento. Podemos divagar un rato sin apuro alguno. Sin apuro alguno. Basura. Basura, basura. Más basura, qué bárbaro.
Este es oficialmente el segundo video para este canal. El segundo video tradicional. Obviamente haremos más, pero les voy a pedir que tengan calma. Nos vamos a ir despacito. Como se habrán dado cuenta, estamos en Dots Narrows, en los estrechos de Dots Narrows, pero estoy caminando totalmente al lado opuesto. Entonces podemos decir más o menos que estamos ya a unos mucho más de 1 kilómetro, eso está claro. Yo ya he medido y desde donde empecé el video hace 5 minutos, 7 minutos, es 1 kilómetro, entonces pues ya estamos como a 1 kilómetro y 200 metros más aproximadamente. Se supone que las orcas venían por allá, pero es obvio que ya no van a estar. Ya hubieran llegado y no hay ningún reporte. Y me atreví a caminar porque si resulta que se aparecen, voy a tener suficiente tiempo para recuperar e irla siguiendo un poco. Además nunca las he visto desde aquí. No creo que sea un excelente punto de vista. Casi siempre pasan a la izquierda de esa pequeña isla que simplemente le llaman la isla redonda, Round Island. Gracias a su compañía estoy retomando poco a poco la idea de caminar para hacer estos videos. Me hace mucha falta. Obviamente esta actividad la sustituí, fue como completamente sustituida por la observación de orcas y ballenas. Entonces no es que haya dejado de hacer cosas que me ayuden con mi salud mental y mi salud espiritual. Pero esto era muy hermoso y sí lo extraño. Además yo creo que sí me hace falta el ejercicio. Así que pues adelante. Y perdonen si escuchan un ruido de agua, pero pues tengo mi botella en mi bolsa, mi termo, y pues viene haciendo un poquito de ruido. ¿Qué es esto? Una pieza muy antigua de maquinaria. ¿Cómo habrá llegado aquí? Debió haberse hundido. Muy interesante. En fin, yo creo que después de 10 minutos de no decir nada, es momento de empezar. Pero es importante para ustedes también descansar y divagar conmigo.
Ustedes saben que esa es la idea de estos videos. A ver que también funcionan para todos ustedes. Sobre todo para los nuevos suscriptores. Yo tengo mucho tiempo, el sol se está metiendo ya casi a las 9 de la noche. Entonces no tengo absolutamente ninguna prisa en lo que se refiere a luz natural. Y hoy tengo transmisión con ustedes. Sí la voy a hacer, pero tampoco tengo prisa por empezar temprano, ustedes lo saben. Ni modo. Lo siento mucho por aquellos que están en horarios muy diferentes al mío, hacia el oriente. Porque yo sé que les afecta, yo sé que ya no pueden ver. Es muy tarde para ustedes. Yo les prometo que cuando esté en casa y sea hora de transmitir, lo haré con tiempo temprano. Pero en momentos como este, cuando ya van a dar casi las 7 de la noche, tal vez lo que debería de estar haciendo es estar transmitiendo en vivo en este momento. A lo mejor lo hago, A lo mejor lo hago cuando regresemos a mi posición. O a lo mejor aquí hay mejor internet y me acomodo y lo hago aquí mismo. ¿Por qué no, verdad? ¿Por qué no? Tal vez lo haga. Ahorita vamos a ver cuando llegue a donde me quiero acomodar para conversar con ustedes un poco más. Si decido hacerlo, entonces obviamente este video será más corto y literalmente no hablaré absolutamente nada de geopolítica en este video, para mencionarlo en la transmisión en vivo. No es mala idea. Ya se enterarán. Si lo hago, obviamente verán primero la transmisión antes que este video. Pero miren, yo nunca había venido de este lado de los estrechos. Ya caminamos 15 minutos. Ya estamos a 1,5 kilómetros. Y si las orcas pasan, realmente no me molestaría verlas desde aquí. Sería bonito. Ya veremos, ya veremos. De todas maneras, el mundo está tan caótico, tan terriblemente en ruinas ya, que no podemos esperar tener una tolerancia amplia. Nos estamos rompiendo. Literalmente nos estamos rompiendo. Todos.
Entonces, tener un momento de paz como este, pues yo no lo veo nada de malo, ¿verdad? Nada de malo. Y yo sé que tengo suficientes datos como para hacer una transmisión de 1 hora. Qué fortuna que las playas son públicas. Y se supone que eso es algo que nadie puede cambiar. Nadie. Porque saben que hay manifestaciones demagógicas. De gente que intentaría privatizarlas. Esperemos que eso nunca suceda. Pero la verdad es que nunca hay nada de cierto. Un banco de arena. Hay que tener cuidado porque estas arenas luego se convierten en arenas movedizas. Literalmente. Y ni cuenta te das. Y yo aquí solo. Bueno, tengo el teléfono para llamadas de emergencia, ¿verdad? Interesante, estoy casi a punto de llegar a la rampa para botes, que es una playita que mucha gente usa, una playita familiar. Vamos a caminar hasta esa esquina a ver si logramos verla desde aquí. De todos modos, las orcas, fíjense, este es un punto interesante porque a veces las orcas pasan entre la playa y la isla. Entonces, se pueden ver de cerca. Pero en cuanto pasan, pues ya te las pierdes, ¿no? Tendrías que caminar muy rápido para alcanzarlas. Y realmente sería imposible porque ellas nadan muy rápido. Mucho, mucho más rápido que el paso del hombre. Que el paso al caminar de un ser humano. Wow, qué impresionante estar caminando por aquí. Y qué chingón, qué chingón. Obviamente esta playa, para quien gusta de tomar el sol, durante la marea baja es perfecta, en la mañana. Porque está totalmente orientada hacia el oriente. Interesante, interesante. Híjole, las caminatas en la playa son formidables. Siempre que estamos platicando sobre esto con mis amigos,
Siempre decimos, imagínense cuánta gente ahorra dinero durante años y esperan todos esos años para venir a una playa en cualquier parte del mundo. Y esperan años enteros para hacer estas caminatas. Y nosotros las tenemos aquí para hacer estas caminatas cuando se nos dé la gana. Y la verdad es que muchas veces ni las hacemos. Increíble, ¿no? Entonces, pues, ¿cómo no la voy a hacer hoy? Híjole, podemos seguir caminando hasta llegar a esa rampa, ¿eh? Pero yo creo que aquí me voy a quedar. Hasta aquí llegué. Es una muy hermosa tarde, la verdad. Miren nada más qué vistas. Tengo que buscar un lugar donde sentarme cómodamente y decidir si hago la transmisión ahorita o la hago hasta que llegue a casa. Porque obviamente también me agrada hacerla en casa, tomándome una cerveza. Ya encontré una roca perfecta, miren. Plana, para sentarme a gusto un rato. Cuando deben de ser, según mis cálculos, 6 de la tarde con 53 minutos. Entonces tengo perfecto tiempo para sentarme un rato, decidir si hago la transmisión o disfrutar de la tarde y más bien irme a casa para tomarme una cerveza con ustedes en la transmisión. Voy a subir este video mientras tanto. Si hay wifi, se subirá rápidamente. Entonces, con la vista de esta hermosa isla, me despido. Fue verdaderamente muy agradable no decir nada de geopolítica. Disfrutemos de la tarde, llevemos las cosas en paz un ratito y nos vemos a la hora que sea, en unos minutos o de regreso a casa. Tengan todos ustedes muy buenas tardes. Por favor, recuerden, si llegaron hasta el final de este video, consideren patrocinarlos, consideren donar algo en mi cuenta PayPal o a través de la cuenta de banco de nuestra amiga Jill Valentine. Y no esperen a las transmisiones para donar algo. Esto también es trabajo. Aunque obviamente es un trabajo muy placentero, no lo niego. El hacer el video para ustedes también es trabajo. Entonces consideren ustedes donar al terminar de ver este video. Tengan ustedes muy buenas tardes. Y piensen en ello. Chao, chao.